It is well. In Christ Jesus. In Christ Jesus. It is well. Amen. Isto é a breakfast, não é? Vai pegar ali a Jesus. Depois que ele. Vou pegar ali uma como porque eu estava aí. Breakfast. Eu quero lá quarta lunch. Vamos tirar breakfast, hein? Amen. Eu trabalho. Assim, lá tu vem lá como John 14, verse 15. John 14, verse 15. It says, "If you love me, keep my commandments." If you love me, keep my commandments. chakuti wali ntemwa sunga amafunde yange. And I will pray the Father, Naine kalomba kuli tata and he will give you another helper, naena akamitumira kafwana umbi that he may abide with you forever. pakutira akekalirire na imwe ishita shonse. The Spirit of truth, Umupashi uwachishinka whom the world cannot receive, uyo abapachalo tabapokerera because it neither sees him nor knows him. bantu tawabeshiba na bena tawabeshiba, But you know him, imwe mukawishiba. for he dwells with you, and I will be in you. Nawe n'omupashi wachishinka wikala muli imwe naye na Yesu Kristo akaba na imwe. I will not leave you orphans. Shakamishe abana abanshiwa I will come to you. kesa na kabiri. It is well. In Christ In Jesus. Christ Jesus. It is well. Konka mafundi ava Yesu, fine. Yesu konka mafundi ava Yesu. No kwataka tineka kuliva Yesu, fine. Kitu asunga shana mafundi ava Yesu. Otwala kwanisha okusunga mafundi ava Yesu nibyo twamba okutina tova Yesu kabale kwa pamibishe Yesu, fine. Amen. Nombeli ingine twali chinjike fya kuchalo. Fyava Yesu walifisula. Tubatina kwefya kuchalo kutina okuchiro kutina fyava Yesu. Onto amuna tifya kuchalo nala tina. Tomati ngatwatime fyava Yesu ati ali ba Yesu kabale mbona. Numba abantu bale tumona. Twala afisama tulefa okupepa kafaka twala afisama kuli bana Nathan kuti bana Nathan ne mbona. Tuwa bukati kwabo wa kumulumu na pali konsaini. So tufukile twasunga fyonso utati tufukile twakwata tina kava Yesu. Yo twinga sunga weji ava Yesu endekala mukati kamitima Yesu ani. Nombanga twasula basole kairi ba Yesu kabale moneka. Ba Yesu ni fobele kwa bantu fwe bale moneka ini. Eno wachindi komo watia udia ni sona. Tawlandire fi bipamunobe. Tawtonton kenye fi pamunobe. Ni shwala sunga mafundi ava Yesu ani. Ba Yesu watumia na omuntu wakutwafwa. Ushaka tushepo. Mpakwe bantu bashinda mike fya kumubili. Fya pachalo. Ba Yesu twali waswa bantu kabamoneka. Nambere twachindi keshudi ava Yesu. Kishudi tunawe jike kaila mukati kamiti Yesu. Ba Yesu wakatusambisha kwefindi tukufike twaishiba. Bakatumira mupashi wa muto bonsa utaba keshi baba wa muchalo. Mbafe bachindi keshi na lyabo. Kwa mushibani. Amen.
ndio twachindika mashira ba Yesu Yaonga twasola mashira ba Yesu twakesho kuipinga Maisha bakatuminooka kushingirira Pandu tatoa butera omukinshi Walikuwa omukinshi kya kukyalo Kya kukyalo kya sana Turakina pwendo shukukira Yesu Turakina pamasa tennis tukukira Yesu Yesu usunga satanis usunga endoshi usunga nayo wine Nishinga tini endoshi Kuchiro kutina Yesu Nishinga tina satanis Kuchiro kutina Yesu Nishimuka tikesuka muri wejai Amen. Kani straight ne fiance efi Umbo mukatikesu nga muri wedi Shapari chikatifinya Vaisu wakala bali kutushisha kofe Nokutumina bakutuchingirira Chodati unaona otweti na tete afika mpepi na ifo Wantu waichindika ba Yesu Ndo shitaka afika mpepi na ifo Satan istaka afika mpepi na ifo Chichonso busanso bosonga kishika pa ifo Tetu utufike Wantu waisi na watutumina mpasho wa mwisho wa kutuchingirani So tentu chindike ba Yesu Muri fiance fe turechita Mumi tontonka nchi Yesu, mumi landire Yesu, mumi pepere Yesu Funetu ababa ipela Fukati ndero mbanya Yesu unchingira muri fiance Yesu inga ntumina fe waku unchingira muri fiance Shonde pitamu Mbanga tuwatini ndo shituwaka nukutina Yesu Nishitule pepa indo shine Nainchi o turetina Tuweka no kutina Yesu Kauti hapeni po tulia isa la femuna Yesu nishituwaleka no kupema Kauti fukine tuwa tini Kauti fukine tuwa pero mchinshi Kauti chingia muri fonsi kutule pitamu Kwa kula Yesu ngratukumeni pali Nomba natu bosha mpasho wa mshiro wakwe Na ikila muri baifwe Fasa na mukuru mbanyeshi na yako Kwa kula Yesu tukumane pali Nuku munu ruboto wakwe Nuku peme mpepo yako Maka ya ba Yesu Naifunga tuwakilisha ukumuchingika Naifunga akafikirisha Kutupuensha mpasho wa mshiro Nuku tupela bako tuchingira muri fiance Tuwa emina ukumbanya Yesu Nuku wataka tinakaba Yesu Ndi kulelanda fipakanuda tiba Yesu ndabatina Tulabatina fya apina tuli muchechi Ngatinga tuwafuma tulasanduka abantu wakusana kusana Kadia tuli muchechi tulababa ichefya Miti mashefu isha ichefya Amano Yesu yalabaya ichefya Batinga tuwafuma muno Bambi tulabe nkalamu Bambi tulabe soka Bambi niba pushi Mambo kuchinja makalazi Nishitwala wa mafundi ya Yesu wanyo Kaini nishitwa chinja makalazi Mnotuishile mnotu inakara ya Yesu Batinga tuwafuma fepanse Nishikara ya Yesu ya shara mno mwini Tuwachinja nomba tuamba Sawe nkalamu Nishitatukwete amafundi ya Yesu mkatika miti mashesu wanyo Nilike nishitaidi onse Sunga mafundi ya Yesu Ukupepa nishitaidi onse pali wa Yesu Sometimes if you want to la munati na kusonta fyo muno we la munati tesano Amusonta fyo muno we no muno Nishitaufuete ya mafundi ya Yesu Ukutontonkanya fyichi vipa muno we Meo dabala bomba business be to my fati de parte business na meo da ya ka we fe ka kunfanshi Chile fwa ngashi tisha fe esanga mo felosi Fonse filia disambi porque tuwe tontonga nyefumba baba Yesu tulande fuma baba Yesu business ala meo dende fwa ile afe pamulo Kamari ngatwalande kwa baba Yesu watidimbi enala sana kwa muro na rabo ela panshi Eso tengo kwa taka tina kabuli wa Yesu
Ushitefe ba Yesu tabarifuaya. Tekeni tusekeshe ba Yesu mushite Yesuma. Batifuye bene twali chindike kya kuchana. Wachindika ba Yesu. Kitonse kutikwa chita. Kali ba Yesu tabarikumona. Badura bukati konse poina ngoinga kusamashane. Ba Yesu barikumona. Nango ingalandiro muno be mukutu bayesu bena nabo kwa kali before tawula alanda fi para pe na utonto na finish bena na bishi bono kushi nishita okon kama fundi aba Yesu ndina watawa kutumina bakuchi yatawa kutumia mpasho wa mshwa pale iwe ndio se fikola bitatu makesi ndio se kola bitatu makesi kitu kon kama fundi aba Yesu bayesu wakala kushingia ndio bayesu wakatumia mpasho wa mshwa pale bayesu tuwasunga mafunzo yao. Kuchindika kitabu cha Kenya kuchindika namba 1 ba Yesu. Ndio namba 1 ba Yesu kishi. Sunga mafunzo yao. Kila ndefu ba Yesu tabari kwaya. Kuiva. Kitukana kitu kitu pali ba Yesu. Nango chaso shitikile chigosha pali ba Yesu. Nawaita ba Yesu wala kuchingirira. Watomwa pali ba Yesu wala kuchingirira. Nishi ba Yesu nikapeleke leo mwana wako kama kipashi leo. Walikuwa taka kinaka kulibena. Mbongo walikuwa taka kinaka ndoshi. Hata kuchingirira. Bora tini ndoshi. Estava aqui. Quinta-feira vai isso muito chique. Chonse, bakababa kutuchinga nshita yonse. Eke abroni betu taba kamone taba soba yituchingirisha. Batifo tukamona. Kaitu alikuwa tampashi wa mushilo. Nidosha kwa tampashi wa mushilo takamone kwa buchungwa wa Yesu. Kaita chawa pali yenu. Pero vai isso vai para o Yesu. Watu chini ya